Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 7 bala 15 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, narkhan pawnae gui-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawzaq 1-anr nae 7-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoernar, mq yawshuif hawr-eu mir yawshuif-anr ngar yamawr-euq ma. Yawbae jav-eu mq hawr-eu mir byov-ir-awr, iqmalavshav maqpar javni pyeuf-ir-euq mae. Khoerngae, muiq-eu shawr-eu meuq pyeuf-eu Yeqlursaqlaeq meuq-aq, smrmir ir-eu laer ghae-eu zaqmiqzaq tiq ghaq, yawqha-euq khaqdzerzaq jawrgar ir-eu laer, dm ghaq dm lmr tiqkuf dm-awr laeqhmq taq-euq lof-aer, mq-anr Miqyaer jawrgar nae zafkale-euq mae. Khavdui dui-eu tersar tiq sar dzoeqdzaq nuirmanq-anr nae heulof-aer aerdov lef gar ngar yagaq-euq ma. Nymq-mr Miqyaer-euq nymr tsawrhaqzaq jawrgar javle-euq mae. Aqyawfmaf naeq-aer aqyawf jawr-awr, aqyawfmaf aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqyawf-euq mawrdo aqyawfmaf naeq-aer jawr taef-a. Aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf-anr aqyawf shifshawr naeq taef-a. Shir-euq jeq maqpar jav-aer, noeqshaq noeqzanq-eu jeq, ngoer-eu jeq hawr-eu nar-eu gawr-eu jeq maqpar jav mae. Yawoer khoerdeuq dawqtawvluf byovjir-euq mae. Khoernar, dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirluf-eu khoerghaq aer-eu, Nymq-mr povjawr-aq, yawqjeq navluf ngaq nae yawshuif janrpar jir-euq ma. Aqyawf ngaq-anr paraer-eu, Heulof-aer bofanr taq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, dawq heudeuq tsaq duidui-awr, jan paq-aer ghae duidui-eu mae. Aqyawf paraer-eu, Jir-euq ma. Ngar-aq, ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-euq ghaq ma. Danqbae-eu jeq hawr-eu arsaq saq-euq jeq ma. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq-anr daef-eu saflar lawrgawv-euq ircuf yawf ngaef-aer bidawr ma. Ghaqler-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, jeqbir heu of taef-a. Ngar aqyawf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawf ngaq-euq aqli yapyeuf-eu jeqbir of taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngar tiqpov nav sanqbof-anr ardanq bae-eu paw jeqhuq maqgeu-ni, arsaq saq-eu paw jeqhuq gui-eu ma laer aerdov-eu ma. Khoerlof-aer gui-eu mirnae, sanqbof lafkhoer anr-eu tsawrhaq aqgeu deuq shir-awr, aqgeu deuq maqshir-eu yasiq-eu ma. Arsaq saq ngae aq jov-aer pyeuflar-eu nga laer yasiq nar, ngaq-euq nuima sarlaevni ghae-awr pyeuflar luf-eu jeq-anr maqaer, sanqbof lafkhoer anr-eu aqyawf ghaq yawf-eu garkawv-anr maqaer, yawmuiq-aer guisiq guimawr nya-eu ma. Khoergar durni, Jarlif pardmq lafkhoer arsaq saq-eu pur pyeuf-eu panmaeq-eu sanqbof-anr gui-eu khawf, Yeqsur maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq gharduq ghaq lanqlar-awr, nuima sar-eu garkawv pyeufnya-eu mae. Kalizaq deuq-anr tiqpov sar-iq tiqpov ghaqler-euq tsawrhaq laer kurtaq-euq gar yamawr-euq mae. Aqduimaf-aq, nymq-mr ghaqler-euq tsawrhaq pyeufnya-awr, mqmaq maqbyav zarzir ghaqler-euq tsawrhaq khawf pyeufnya mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae panmaeq-eu sanqbof lafkhoer, mq yawshuif hawr-eu mir yawshuif panmaeq-eu garkawv aertaq-euq lof-aer, Yeqsur-anr kakhof-eu ghaq ma laer hageuf taq-euq tsawrhaq deuq arsaq saq ngae ghaqler-euq aqjeq-anr durler-eu garkawv aqyawf dzawrmaeq taq-euq mae. Aryamq khoeryamq keuvle ngae, shir-eu, ngoer-eu, noeqshaq-eu, nar-eu gawr-eu heudeuq dawqtawvluf, arsaq saq-ir-eu gar aqdui yamawr taef-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ghaqler-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, jeqbir heu of taef-a. Ngar aqyawf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawf ngaq-euq aqli yapyeuf-eu jeqbir of taef-a. Aqyawf aqdui naeq-aer jawr-awr, aqyawf yawqjeq navluf-anr yawshuif janrpar taef-a. Iqnan lawqhaw-eu jeq nawq-euq ghaq navmaqtser guvlar paq-aer ghae-eu arsaq saqlar ngae, nawr Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi mqmaq maqbyav zarzir yajawr-eu garkawv, aqyawf nae nawq-anr bimaeq naeq-awq. Yeqsur-euq guirmaf juq-or, Yeqsur gharduq tur yawq. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr taqbi smq-ir yawq de. Muir-eu deuq cawv-ir ngae keuv, guirmaf-anr yawf sheuqghae. Yawqgar yawqnav ghaq-awr nae yawf sanqpaq pyeuflar mae. Iqnan-euq noeqtmq duq arsaq saq ngae nan-anr noeqkeuv-awq. Mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer naeq-aer jawr-eu. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. dawq ni, maeqhu paw daefle-eu ma. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawqdui ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaq-eu, yamq lawqdzeur-ir-awr mqmir parlar-eu, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq bi luf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw daefle-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni,